Kizomba suffoquait sous une peur pesante. Depuis la mort de Makena Dioma et de sa femme Adissa, une changeline capable de devenir panthère noire, la ville vivait dans l'angoisse. Les ruelles de Kalambé, autrefois vibrantes, se vidaient à la nuit tombée. Le tambour d'ébène, jadis bruyant, fermait tôt, et les habitants barricadaient leurs portes, terrifiés par l'esprit d'Adissa. Les griots, près du fromager sacré, murmuraient que la malédiction d'Omélé persistait, portée par des hurlements venant du fleuve Nzadi. Samba, neveu de Makena, arriva de la capitale pour reprendre le commerce de son oncle. À 30 ans, ce marchand héritait de la villa de Kizomba, un bungalow luxueux mais lugubre, perché sur une colline. En franchissant le portail rouillé, il sentit un frisson, comme si les murs l'observaient. Les voisins l'épiaient, chuchotant sans s'approcher. Dans le salon, Samba trouva une bague en argent, gravée de symboles étranges, chaude au toucher. Il la glissa dans sa poche, un malaise grandissant. Ce soir-là, il découvrit un carnet dans le bureau de Makena, rempli de notes fiévreuses. Une phrase le pétrifia, la changeline vit encore. L'esprit choisit un autre. Un cri déchira la nuit, faisant trembler les vitres. Samba sursauta, le cœur battant. Dehors, la forêt d'Omélé semblait l'appeler, ses ombres dansant sous un ciel sans lune. Il murmura, ce ne sont que des superstitions. Mais une peur sourde s'installait, et la villa, silencieuse, semblait attendre, tapie comme une bête. Quelques jours après l'arrivée de Samba, une femme mystérieuse apparut à Kizomba. Mawa, la trentaine, avait une beauté envoûtante, des yeux dorés rappelant ceux d'Adissa, brillants comme des flammes dans l'obscurité, des tresses soignées cascadant sur ses épaules, et une voix douce mais chargée de secrets. Elle se présenta comme une herboriste venue d'Omélé, s'installant dans une maison modeste près du marché de Kalambé. Avec ses remèdes à base de plantes, elle soignait les fièvres, les blessures, et même les cauchemars des enfants, gagnant rapidement la confiance des habitants. Sa présence semblait apaiser Kizomba, comme une brise fraîche dans l'air lourd de la saison sèche. Mais des détails troublaient les esprits attentifs. Mawa refusait systématiquement la viande qu'on lui offrait, prétextant un vœu spirituel lié à ses ancêtres. Sous la lumière de la lune, ses yeux luisaient d'un éclat étrange, presque félin, qui faisait frissonner ceux qui la croisaient. Les anciens, réunis sous le fromager sacré au cœur de Kizomba, échangeaient des regards méfiants. Elle est comme Adissa, murmurait l'un, sa voix tremblante. Trop belle, trop silencieuse. Pourtant, personne n'osait l'accuser ouvertement. La peur d'une nouvelle panthère, tapie dans les ruelles de Kalambé, pesait trop lourd sur les cœurs. Samba rencontra Mawa par hasard au marché, alors qu'il achetait des noix de cola sous un soleil brûlant. Elle l'aborda avec un sourire qui semblait percer son âme, comme si elle connaissait ses pensées les plus secrètes. « Vous êtes Samba, le neveu de Makena Dioma, n'est-ce pas ?» demanda-t-elle, sa voix chaude mais teintée d'une gravité inquiétante. Samba hocha la tête, troublé par l'intensité de son regard. « Prenez garde dans cette villa, ajouta-t-elle à voix basse. Ces murs cachent des ombres qui mordent, des ombres qui ont faim. Avant qu'il puisse répondre, elle s'évanouit dans la foule, laissant derrière elle un parfum d'herbe sauvage et une sensation de malaise qui s'accrocha à Samba comme une toile d'araignée. Il sentit la bague dans sa poche, soudain plus lourde, comme si elle pulsait au rythme de son cœur affolé. Ce soir-là, de retour dans la villa, Samba ressortit le carnet de Makena. Les pages jaunies, tachées d'encre, racontaient le mariage précipité de son oncle avec Adissa, ses doutes grandissant, puis sa découverte terrifiante. Adissa était une changeline, une femme bête liée à un esprit ancien par un pacte exigeant des sacrifices humains. Makena mentionnait une bague, identique à celle que Samba avait trouvée, comme un artefact maudit, un lien tangible avec la malédiction. Elle brûle quand l'esprit est proche, écrivait-il, son écriture tremblante trahissant sa peur. Samba examina la bague sous la lumière vacillante d'une lampe à huile. Les symboles gravés semblaient danser, s'animer, et une chaleur inquiétante s'en dégageait, comme si l'objet était vivant. Il la reposa sur la table, le souffle court, un nœud serrant son estomac. La nuit suivante, un hurlement inhumain déchira le silence de Kizomba, résonnant depuis les rives du fleuve Nzadi.
Samba se réveilla en sursaut, trempé de sueur, le cœur battant à tout rompre. Il alluma la lampe, mais la villa était immobile, oppressante, comme si elle retenait son souffle. Dehors, le vent faisait claquer les volets, et un craquement résonna dans le jardin, comme des pas furtifs sur le gravier. Il saisit un couteau de cuisine, le manche glissant dans sa main moite, mais n'osa pas ouvrir la porte, paralysé par une peur qu'il ne comprenait pas. Le lendemain matin, la nouvelle frappa Kizamba comme un coup de tonnerre. Un batelier, connu pour ses traversées nocturnes du Nzadi, avait disparu. Son corps fut retrouvé à l'aube, près du tambour d'ébène, déchiqueté, avec des marques de griffes si profondes qu'elles avaient brisé ses os. La foule s'amassa autour du corps, terrifiée, les visages blêmes sous le soleil matinal. La panthère est revenue, cria une vieille femme, ses mains tremblantes serrant un chapelet. Samba, bouleversé, repensa aux mots du carnet. Était-il possible que l'esprit d'Adissa, ou celui qu'elle servait, ait trouvé un nouvel hôte pour continuer sa chasse sanglante? Il décida de chercher des réponses, refusant de céder à la panique qui menaçait de l'engloutir. Au marché de Calambé, il rencontra Yemi, une vendeuse de pagnes d'une vingtaine d'années, connue pour sa curiosité et sa mémoire des légendes de Kizamba. Il lui montra la bague, sa surface luisant sous le soleil, et lui parla du carnet, sa voix tremblante d'appréhension. Yemi fronça les sourcils, son visage durci par une peur contenue. Les changelins ne meurent pas facilement, Samba, dit-elle, baissant la voix pour que personne ne l'entende. Leur esprit peut posséder quelqu'un d'autre, quelqu'un de faible ou de proche. Cette bague est peut-être une clé pour briser le pacte, mais elle peut aussi attirer l'esprit vers toi. Fais attention. S'il sait que tu enquêtes, il viendra pour toi, et il ne pardonnera pas. Yemi, touché par la détermination de Samba et par la mémoire de Makena, proposa de l'aider. Ensemble, ils interrogèrent les anciens, qui évoquaient un hôtel caché dans la forêt d'Omélé, un lieu maudit où les pactes avec les esprits étaient scellés sous la lumière des étoiles. Ils surveillèrent également Mawa, dont le comportement restait ambigu, oscillant entre une douceur presque surnaturelle et une réserve qui semblait cacher un secret. Elle soignait les malades avec une tendresse qui désarmait, mais évitait les regards, comme si elle portait un fardeau trop lourd pour ses frêles épaules. Elle ne sort jamais seule la nuit, murmura Yemi, ses yeux plissés par la méfiance. Ça cache quelque chose, Samba. Sois prudent. Une après-midi, Samba revint à la villa et trouva la porte d'entrée entr'ouverte, grinçant doucement sous la brise chaude. Son pouls s'accéléra, une sueur froide coulant dans son dos. Il entra, couteau en main, le silence pesant comme une menace. Dans le salon, la bague n'était plus sur la table où il l'avait laissée. À sa place, une plume noire, encore tiède, luisait sous la lumière pâle filtrant par les volets, comme si elle venait d'être arrachée à une créature vivante. Samba la ramassa, ses doigts tremblants, son souffle court. Était-ce un signe? Un avertissement? Cette nuit-là, il barricada la porte et garda le couteau sous son oreiller, les yeux grands ouverts. Un grondement sourd résonna depuis la forêt d'Omélé, si proche qu'il sentit la villa vibrer. Samba ferma les yeux, la gorge nouée par une terreur qu'il ne pouvait plus ignorer. Quelque chose le surveillait, et il n'était pas prêt à l'affronter. La terreur s'amplifiait à Kizamba, comme un poison rampant dans les ruelles poussiéreuses de Calambé. Les disparitions se multipliaient, chaque nuit apportant une nouvelle horreur. Une jeune fille, partie puiser de l'eau au Nzadi, ne revint jamais. Son corps fut retrouvé à l'aube, près du fromager sacré, lacéré, les yeux encore ouverts, figé dans une terreur muette qui hantait ceux qui l'avaient vu. Les habitants, paniqués, parlaient d'une malédiction venue d'Omélé. Les anciens brûlaient des herbes sacrées pour chasser les esprits, mais les hurlements nocturnes continuaient, glaçant le sang de ceux qui osaient encore écouter. Samba était hanté par la plume noire et la bague, qu'il avait mystérieusement retrouvée dans sa poche, brûlante comme un charbon ardent. Chaque fois qu'il la touchait, une chaleur insupportable traversait ses doigts, et des visions de griffes acérées et d'yeux dorés envahissaient son esprit, le réveillant en sursaut au milieu de la nuit. Avec Yemi, il plongea dans une enquête désespérée, déterminé à comprendre la malédiction avant qu'elle ne frappe à nouveau.
Ils fouillèrent la villa de Makena, cherchant des indices sur le pacte mentionné dans le carnet. Dans une malle poussiéreuse, verrouillée par un cadenas rouillé qu'ils forcèrent avec une barre de fer, ils trouvèrent une boîte en bois gravée des mêmes symboles mystérieux que la bague. À l'intérieur, un miroir brisé reflétait leurs visages déformés, comme s'il capturait leurs peurs les plus profondes. Une mèche de cheveux noirs, nouée par un fil rouge, dégageait une odeur âcre, presque vivante, qui fit reculer Yemi. « Ça sent la sorcellerie, Samba, murmura-t-elle, sa voix tremblante. Cette boîte est maudite. Nous devons parler au devin d'en bas, et vite. D'en bas était un vieillard vivant à l'orée de la forêt d'Omélé, craint et respecté pour ses connaissances des esprits anciens. On disait qu'il pouvait voir au-delà du voile des vivants, entendre les murmures des ancêtres. Avant de partir pour consulter d'en bas, Samba prit une décision risquée, suivre Mawa. Il ne pouvait ignorer le doute qui le rongeait, ni l'étrange attirance qu'il ressentait pour elle, mêlée d'une peur viscérale. Une nuit, alors que la lune pleine baignait Kizamba d'une lumière argentée, il la vit quitter sa maison, une ombre furtive glissant vers la forêt d'Omélé. Il la suivit, le cœur battant à tout rompre, ses pas étouffés par la terre humide. La forêt était un labyrinthe d'ombres mouvantes, chaque branche craquant comme un avertissement, chaque souffle du vent portant des murmures indistincts. Samba avançait, un couteau glissé dans sa ceinture, chaque bruit un craquement, un froissement le faisant sursauter, son imagination peuplant l'obscurité de griffes et de crocs. Dans une clairière baignée de lumière lunaire, Mawa s'arrêta. Elle murmura des mots incompréhensibles, sa voix tremblante, comme une prière désespérée adressée à une force invisible. Soudain, son corps trembla violemment, secoué par une tempête intérieure. Sous les yeux horrifiés de Samba, sa silhouette se métamorphosa. Sa police se couvrit de fourrure noire, ses mains devinrent des griffes acérées, son dos se cambra, et une panthère noire se dressa, majestueuse mais tourmentée, ses yeux dorés brillant d'une lueur douloureuse. Samba retint son souffle, caché derrière un arbre, son cœur cognant si fort qu'il craignait qu'elle ne l'entende. Mais quelque chose n'allait pas. La panthère ne chassa pas. Elle rugit, un cri déchirant, non de rage, mais de désespoir. Elle s'effondra, griffant le sol, comme si elle luttait contre une force qui la dévorait de l'intérieur. « Libère-moi » hurla une voix humaine, distordue, qui semblait venir de la bête elle-même. Mawa redevint humaine, ses vêtements déchirés, son visage inondé de larmes. Elle tomba à genoux, implorant une présence invisible, ses mains serrant la terre humide. « Je ne veux pas être toi. » sanglota-t-elle, sa voix brisée par la douleur. Samba, pétrifié, sentit son cœur se serrer. Mawa n'était pas une meurtrière. Elle était une prisonnière, piégée par un pouvoir maudit qu'elle n'avait pas choisi, luttant pour ne pas sombrer dans la sauvagerie. Il rentra à la villa, bouleversé, la tête pleine d'images de la panthère et de la voix désespérée de Mawa. Était-elle l'hôte de l'esprit qui avait possédé Adissa? Ou une victime, comme sa cousine l'avait peut-être été avant de céder à la soif de sang? Le lendemain, il confia tout à Yemi, sa voix tremblante d'émotion et de doute. Elle explosa de colère, ses yeux lançant des éclairs. « Tu es fou, Samba. Elle est dangereuse. Même si elle souffre, elle tue des innocents. On doit l'arrêter avant qu'elle devienne comme Adissa et nous entraîne tous dans sa chute. » Samba, déchiré entre compassion et peur, insista. « On doit l'aider, Yemi. Si on la tue, l'esprit choisira un autre hôte. Peut-être toi, ou moi. Nous devons briser le pacte pour de bon. » Ils rendirent visite au devin d'en bas. Le vieil homme, ridé comme une écorce d'arbre, les fixa de ses yeux perçants, comme s'il lisait leurs âmes à travers la fumée de son feu sacré. « Vous jouez avec un esprit ancien, » dit-il, sa voix grave résonnant dans la petite hutte encombrée de talismans. Le pacte d'Adissa exige du sang, toujours plus de sang. Si Mawa est l'hôte, elle lutte, mais elle finira par céder, car l'esprit est plus fort que la volonté humaine. Il faut trouver l'autel dans la forêt d'Omélé, là où le pacte a été scellé sous les étoiles. Il tendit à Samba un talisman en os, gravé de runes anciennes, qui semblait vibrer sous ses doigts.
Ceci affaiblira l'esprit, mais soyez prudents. Il sent votre peur, et il la boit comme du vin. Il viendra pour vous. Cette nuit-là, Samba ne dormit pas. Il repensait au regard désespéré de Mawa, à sa voix brisée, à la panthère qui semblait hurler contre son propre corps. Une étrange compassion grandissait en lui, mêlée d'une terreur croissante qui le tenait éveillé. Mais un bruit le tira de ses pensées, un grattement lent et délibéré à la fenêtre de la villa. Il saisit le couteau, le souffle court, son pouls battant dans ses tempes comme un tambour de guerre. Dehors, 2 yeux dorés le fixaient, brillant comme des flammes dans l'obscurité profonde. Un grondement résonna, profond et menaçant, faisant vibrer les vitres. Puis l'ombre disparut, ne laissant qu'un silence oppressant. Samba barricada la fenêtre, le corps tremblant, la bague brûlant dans sa poche. La panthère savait qu'il enquêtait. Elle le traquait, et il n'avait plus beaucoup de temps avant qu'elle ne frappe. Samba prit une décision audacieuse, malgré la peur qui lui nouait l'estomac comme une corde serrée, confronter Mawa. Il l'invita à la villa, ignorant les mises en garde de Yemi, qui le suivit jusqu'à la porte, furieuse, ses poings serrés de rage. « Tu es aveuglé par son charme, Samba !» cria-t-elle, sa voix tremblante de frustration. « Elle est une sorcière, comme Adissa. Si elle te tue, ne compte pas sur moi pour pleurer sur ton cadavre. » Mais Samba voulait comprendre. Il sentait que Mawa n'était pas comme Adissa, qu'une vérité plus profonde se cachait derrière ses silences, ses regards fuyants, ses mains tremblantes qui trahissaient un combat intérieur. Mawa arriva à la villa en fin d'après-midi, alors que le soleil rougeoyait à l'horizon, peignant le ciel de Kizamba d'une lueur sanglante. Elle semblait nerveuse, triturant un bracelet en perles colorées, ses yeux dorés évitant ceux de Samba, comme si elle craignait qu'il voie trop loin en elle. L'atmosphère dans le salon était lourde, les ombres s'étirant sur les murs comme des griffes prêtes à frapper. Samba alla droit au but, sa voix tremblante mais ferme, chaque mot pesant comme une pierre. « Je t'ai vu dans la forêt d'Omélé, Mawa. Je sais que tu es une changeline. » Mawa blêmit, ses lèvres frémissant, ses mains se crispant sur le bracelet. Elle s'effondra sur une chaise, secouée de sanglots si profonds qu'ils semblaient venir d'un endroit brisé en elle, un puits de douleur sans fond. « Je ne voulais pas de ça, Samba, » murmura-t-elle entre 2 larmes, sa voix hachée par la souffrance. « Je suis maudite, et je ne peux pas y échapper. » Entre ses sanglots, elle raconta son histoire, chaque mot arraché comme une épine plantée dans sa chair. « Je suis la cousine d'Adissa. Je vivais à Omélé, loin des troubles de Kizamba, quand elle est morte. Une nuit, j'ai senti une brûlure dans ma poitrine, comme si on m'arrachait le cœur. L'esprit qu'elle servait m'a choisi, sans que je comprenne pourquoi. Depuis, il me force à me transformer, à chasser, à verser le sang. Si je résiste, il me torture, il me brûle de l'intérieur, il déchire mon âme. » Elle releva sa manche, révélant une cicatrice en forme de griffe, rouge et palpitante, comme si elle vivait, pulsant au rythme de son pouls affolé. J'ai essayé de fuir, de prier, de me cacher dans les villages les plus reculés, mais ils me retrouvent toujours. Chaque vie que je prends me détruit un peu plus. Je ne veux pas être un monstre, Samba. Aide-moi, je t'en supplie. Samba sentit son cœur se déchirer, comme si une main invisible le pressait jusqu'à l'étouffer. La douleur de Mawa était palpable, ses larmes sincères, roulant sur ses joues comme une pluie d'orage. Mais le danger qu'elle représentait le terrifiait, une ombre planant sur chaque mot qu'elle prononçait. Il voulait la croire, la protéger, la sauver, mais les images des corps déchiquetés le batelier, la jeune fille hantait son esprit, le ramenant à la réalité brutale. Mawa, même contre sa volonté, était une tueuse. Il luttait pour trouver les mots, partagés entre une compassion déchirante et une méfiance instinctive. Adjoa, qui espionnait depuis le couloir, surgit soudain, un couteau à la main, ses yeux brillants de rage pure. « Elle ment !» hurla-t-elle, pointant la lame vers Mawa, son bras tremblant de fureur. « C'est une sorcière, comme Adissa. Elle te manipule pour te garder en vie jusqu'à ce qu'elle te déchire la gorge. On doit l'arrêter maintenant, avant qu'elle tue encore. » Mawa recula, terrifiée, les mains levées, ses sanglots redoublants,
sa voix brisée. Non, je ne veux faire de mal à personne. Je vous jure, je lutte contre lui chaque nuit. Samba s'interposa, repoussant Yemi avec une force qu'il ne savait pas posséder. Arrête, Yemi. Tuer Mawa ne résoudra rien. L'esprit trouvera un autre hôte. On doit briser le pacte, pas ajouter du sang à cette malédiction. Yemi, rouge de colère, lança un regard venimeux à Mawa avant de quitter la villa, claquant la porte si fort que les vitres tremblèrent, un écho résonnant dans la maison silencieuse. Samba se tourna vers Mawa, qui tremblait comme une feuille, ses yeux pleins de honte, de peur et d'un désespoir qui semblait l'engloutir. « Dis-moi comment arrêter ça, » dit-il, sa voix douce mais ferme, un mélange de détermination et d'incertitude. Mawa murmura, la voix brisée comme du verre. L'hôtel où Adissa a conclu le pacte est dans la forêt d'Omélé, caché dans une clairière sacrée. C'est là qu'on peut affronter l'esprit, là où il est le plus faible. Mais il est puissant, Samba. Il nous surveillera, il jouera avec nos peurs, il essaiera de nous briser. Si on échoue, il nous détruira tous, et il choisira un autre pour continuer sa chasse. Samba, déterminé malgré la terreur qui montait en lui comme une vague, promit de l'aider. Mais une question le hantait, et si Mawa, malgré ses larmes, cédait à l'esprit? Et s'il faisait le mauvais choix en lui faisant confiance? Ils décidèrent de retourner voir le devin d'Amba pour préparer le rituel. Damba les accueillit avec un regard grave, ses mains noueuses serrant un bâton sculpté de symboles anciens. L'esprit est ancien et rusé, dit-il, sa voix résonnant dans la hutte sombre, où la fumée des herbes sacrées dansait dans l'air. Il sent votre plan, et il fera tout pour vous briser avant que vous ne l'atteigniez. Prenez ceci. Il tendit une fiole d'huile sacrée, noire comme l'encre, qui semblait absorber la lumière autour d'elle. Versez-la sur l'autel pendant le rituel. Mais méfiez-vous, l'esprit peut prendre n'importe quelle forme, même celle d'un ami, pour vous tromper et vous pousser à l'erreur. Samba sentit un frisson glacé parcourir son dos. Pouvait-il faire confiance à Mawa? À Yemi, dont la colère semblait la consumeur? À lui-même, alors que la peur menaçait de le submerger à chaque instant? Ce soir-là, Samba prépara un sac avec le talisman, la fiole et la bague, qui vibraient si fort qu'elle semblait crier, une pulsation chaude contre sa peau. Mawa, silencieuse, fixait le sol, son visage marqué par la honte, la peur et une résignation douloureuse qui brisaient le cœur de Samba. Yemi, revenu à contre-cœur, lança un regard noir à Mawa, son couteau toujours à portée de main, glissé dans sa ceinture. « Si tu nous trahis, Mawa, je te tue avant que l'esprit ne le fasse, » grogna-t-elle, sa voix basse mais tranchante comme une lame. La tension entre eux était électrique, comme un orage prêt à éclater, chaque mot, chaque regard chargé de méfiance. Alors qu'il quittait la villa, un rugissement déchira la nuit, si proche que Samba sentit le sol trembler sous ses pieds. La bague brûla dans sa poche, comme un avertissement incandescent. L'esprit savait qu'il venait. La chasse était ouverte, et ils étaient la proie. La forêt d'Omélé était un monde d'ombres mouvantes, un labyrinthe où chaque arbre semblait murmurer des menaces, où chaque craquement résonnait comme le pas d'un prédateur invisible. Samba, Mawa, Yemi et le devin d'Amba avançaient sous une lune pâle, à peine visible à travers les nuages épais qui voilaient le ciel. La bague vibrait si violemment dans la poche de Samba qu'il la serrait dans sa main, craignant qu'elle ne s'échappe, sa chaleur brûlant sa peau comme un fer rouge. Mawa, pâle comme un spectre, murmurait des prières, ses doigts crispés sur un chapelet en bois, ses lèvres tremblantes formant des mots à peine audibles. Yemi, couteau à la ceinture, scrutait les ténèbres, ses yeux plissés, prêt à bondir au moindre mouvement, sa respiration rapide trahissant sa peur. D'Amba, imperturbable malgré son âge, portait un sac rempli d'herbes sacrées, de talismans et de la fiole d'huile sacrée, son bâton frappant le sol à chaque pas, un rythme régulier dans le chaos de la forêt. Après des heures de marche, ils trouvèrent une clairière sinistre, cachée au cœur de la forêt d'Omélé. Un autel en pierre noire trônait au centre, entouré de symboles gravés, identiques à ceux de la bague, pulsant d'une énergie maléfique qui semblait aspirer la lumière. L'air était glacial, chargé d'une oppression qui pesait sur leurs épaules,
comme si la clairière elle-même respirait une haine ancienne. Damba entama le rituel, allumant un feu d'herbe sèche qui dégageait une fumée âcre, montant en volute vers le ciel. Il psalmodia des incantations dans une langue ancienne, sa voix grave résonnant comme un défi aux ténèbres. Les flammes dansaient, projetant des ombres difformes sur les arbres, qui semblaient se tordre comme des âmes tourmentées. Mawa serra la main de Samba, ses ongles s'enfonçant dans sa peau, ses yeux dorés pleins de terreur. « Il est là », chuchota Théel, sa voix à peine audible au-dessus du crépitement du feu. « Je le sens dans mes os, il me appelle. » Soudain, un vent hurlant balaya la clairière, éteignant le feu en un instant. Les arbres craquèrent, comme si la forêt se réveillait, furieuse de leur intrusion. Une ombre surgit devant l'autel, une panthère géante, 10 fois plus grande qu'une bête normale, avec des yeux dorés qui brûlaient comme des braises dans l'obscurité. Sa fourrure semblait absorber la lumière, et son grondement fit trembler le sol, un son profond qui résonnait dans la poitrine de Samba comme un tambour de mort. « Vous osez me défier ?» rugit une voix venue des entrailles de la terre, si puissante que Samba sentit ses os vibrer, sa poitrine comprimée par une peur paralysante. Damba brandit son talisman, un os gravé de runes anciennes, qui scintillait faiblement dans l'obscurité. « Esprit maudit, ton règne s'arrête ce soir », cria-t-il, sa voix défiant la tempête, pleine d'une autorité ancestrale. La panthère bondit, renversant le devin d'un coup de patte massif. Damba s'effondra, du sang coulant de son front, son talisman roulant dans la poussière humide. Yemi hurla, un cri mêlant rage et peur, et lança son couteau, qui se planta dans le flanc de la bête sans la ralentir. La panthère tourna la tête vers elle, ses yeux dorés la fixant avec une malice cruelle, un sourire semblant se dessiner sur son museau. Yemi recula, trébuchant sur une racine, son courage vacillant face à la puissance de la créature. Samba, paralysé, sentit la bague brûler dans sa main, si chaude qu'elle semblait vouloir fondre sa peau. Dans un élan désespéré, il la jeta sur l'autel, espérant un miracle, un signe, n'importe quoi pour arrêter ce cauchemar. Un éclair de lumière aveuglante jaillit, illuminant la clairière comme un jour d'orage, forçant la panthère à reculer, rugissant de fureur, ses contours tremblants comme une illusion prête à se dissiper. Mawa, comme possédé, s'avança vers l'autel, ses yeux brillants d'une lueur étrange, mi-humaine, mi-animale, ses mains tremblantes tendues vers la pierre noire. « Prends-moi » cria-t-elle à l'esprit, sa voix déchirée par un désespoir absolu. « Mais libère-les. Laisse-les vivre, je t'en supplie. » Samba la retint, son cœur battant à tout rompre, la peur et la détermination se mêlant en lui comme un feu ardent. « Non, Mawa. On le détruit ensemble. » Il saisit la fiole d'huile sacrée, ses mains tremblantes renversant quelques gouttes sur le sol boueux. Il versa le reste sur l'autel, l'huile noire sifflant comme si elle brûlait la pierre, dégageant une fumée épaisse. Puis il pressa le talisman contre la bague brisée, ses doigts glissant sur la surface chaude, son souffle coupé par l'anticipation. Une explosion de lumière engloutit la clairière, si intense que Samba crut perdre la vue. Un hurlement inhumain déchira l'air, un cri de rage et de douleur qui fit trembler la forêt entière, les arbres ployant sous la force invisible. La panthère s'effondra, son corps se dissolvant en une fumée noire qui s'éleva vers le ciel, emportée par un vent soudain. Quand la lumière s'éteignit, l'autel était en ruine, réduit à un tas de pierres fumantes, craquelées comme si elles avaient été frappées par la foudre. La bague, brisée en deux, gisait sur le sol, inerte, sa chaleur disparue. Mawa était allongée, inconsciente, son souffle faible, son visage marqué par la douleur et l'épuisement. Damba, blessé mais vivant, se releva péniblement, appuyé sur son bâton, du sang séché maculant son front. « L'esprit est affaibli », murmura-t-il, sa voix rauque, presque un souffle. Mais il n'est pas vaincu. Il peut revenir, plus rusé, plus affamé. Yemi, tremblante, aida à porter Mawa, ses yeux encore pleins de méfiance mais aussi d'un soulagement fragile. Alors qu'il quittait la clairière, un grondement sourd résonna au loin, comme un rire moqueur porté par la brise nocturne. Samba frissonna, serrant le talisman dans sa main, son cœur lourd d'incertitude. Était-ce vraiment fini ?
Ou l'esprit les narguait-il, tapi dans l'ombre, attendant son heure pour frapper à nouveau? Kizomba retrouva un calme précaire, comme une accalmie avant une tempête plus terrible. Mawa, affaibli par le rituel, ne sentait plus l'appel de la panthère, mais des cicatrices rougeoyantes, en forme de griffes, marquaient son corps, rappelant la malédiction qui la hantait. Samba resta dans la villa de Makena, déterminé à veiller sur elle, malgré la peur qui le réveillait chaque nuit, le souffle court, guettant les ombres mouvantes. Yemi, toujours méfiante, partit pour Omélé, à la recherche d'indices sur les changelins et leur pacte maudit. Si l'esprit revient, je serai prête, promit-elle, son regard dur comme l'acier. Ne baisse pas ta garde, Samba. Les habitants recommencèrent à sortir la nuit, leurs pas hésitants, leurs rires nerveux résonnant dans les ruelles de Calambé. Le tambour d'ébène rouvrit ses portes, et les chansons reprirent, mais une tension persistait, comme un fil prêt à se rompre. Samba, hanté par les événements, surveillait la forêt d'Omélé depuis sa fenêtre, le talisman de Damba toujours dans sa poche, un poids rassurant contre son cœur. Une nuit, alors qu'il fermait les volets, il crut voir des yeux dorés scintiller entre les arbres, brillant comme des flammes dans l'obscurité. Un grondement sourd résonna, porté par le vent, un murmure menaçant qui semblait dire « Je reviendrai ». Samba serra le talisman, priant pour que la malédiction soit enfin terminée. Mais au fond de lui, il savait que Kizomba n'était pas encore libre. L'esprit, tapi dans l'ombre, attendait un nouvel hôte, un nouveau moment pour frapper. La forêt, silencieuse, gardait ses secrets, et Samba se demanda s'il serait prêt quand elle les révélerait.